Sé Opan Ao, odokké Abutani channel, Biju Kumar Pegu. Sé bínyi anyidé bike dukpí tagbo, final sé Bogibeel sopé. Nolu video skip mapé kala du. Hello guys, supak sé Gogomukh so pítubo, tel depot sopé. Helmet gémamílo, tulam borai mo na, so nolu kato. So tula pule gekula to. Helmet gépada, so tula borai mílo. Tuma tula borai dino. কেনেকুৱা জানো, 35 নেকি, এইটো ভৰাই দিবি আৰু। Hello, takam Misingém kumríksudung, ngo Mixer Denuram channel sopé. Sé ngolukké Abutani channel lokké Bijoy, Biju Kumar Pegu. Biju Kumar Pegu kaibí dung, so katoka. Ngolu okolo duné kai lupitoka sé. Bogibeel, Bogibeel. Bogibeel, Uttor Bogibeel. Uttor Bogibeel, ngolu sé pirmik donam sém kamala dung, sé kai ngolu. Moja moja. Moja moja okkai dung, élongém léngkan banna sesta ke. Sesta pota. Odokké kaino ngokké okkai so viewers ajjoko lukan biteka ngok anu channel solo. Odokké Mixer Denuram. Mixer Denuram channel sém, odokké ngoluk Mising réngam séko séko kala duji. Appíng aya bilang karon bík channel delete kang. Opan Ao aru Abutani, odokké Koroibari Ao, ngolu dung, sé Bogibeel dolong ruise, so nolu kapai dupé, ngo léngkan panna sesta ke, so nolu video skip mapé kaluto. Pada, so gíla so, Opan Ao gitu ba, gotin paibe. So nolu katoka. Hum pare sa pada. So gitu, so gíla. Hulu ngolu tatgela. 20, 30 হ'বগৈ আৰু, 30 হ'বগৈ আৰু। Iloké sé ngok video sém kala kapé ikan. Odokké sé ngolukké bíro. Sé kangkíto sé Gasum taniyé, pirmik dola dung. Kato. Sé Koroibari Ao bíro. Hai. Bí ngolu émpakké silo nolu kadung aipé, Abutani. Bogibeel kanggola dung ngolu. Ngolu sé pirmik donam kanggol kídé. Odokké. Bíro ngokké anu channel so lubiteka ajjoko. Bíroké channel sém séko anupé kala duji bí subscribe panam dé mitpan yoka. Mixer. Odokké share bilangka jiman pare. Mixer Denuram. Sé channel sé. Agot do vlog dungkai, ado vlog do bíkké all everything hupak ajjoko problem pakka. Binama anu vlog so. Appíngé aku, popagam paku, aya teku. Ayala, lomdanna 1K ko imoteika. Aipé.